arthritis, mag-artrisin. Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtatabang na poong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asin. Good morning, good morning, good morning. Ibang trabaho, kadang Magandang umaga. halo sa mga paro. Diyos maray na aga, Bicolandia, Senior Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas. yan ako Bicol pa, tabang ni Yan sa ibang bansa, ang boses kan kasara. mga kababayan tang nasa abroad. Tunayan na ang tunay na subok na Al Armario po, maguro. reporting for duty digdi sa Uragon Bicol program. Ako Bicol sa Ato dyan sa Indokan, ako Bicol. nagtitios. Wag Digdi po sa DCGB Legazpi, Albay. Bicol, mayaman nagtitios. Of course, hook up man ang OKFM dyan po sa Sorsogon. Mga taga Sorsogon, Tabang na poong baga monitor ka mo dyan sa OKFM. ika ako Bicol, Yan man dyan, in charge kan programa, serbisyo. si Rex Bulima Bicol lang sa puso. and ang mga pag-iriba. Of course, dyan man sa Daet Camarines Norte. Yan, mga taga Cam Norte. Magandang umaga po sa inyo. Nagtatabang na poong baga ito, sinda kita ika Yan man dyan sa OKFM Daet. na matita And dyan sa Camsor area. hanggang Yan man po ang Iriga City. Ang sa indong Radyo natin. iyan ang Siyempre, yan man dyan si Joey Sarsia. na panahon. Sinda sa And ang team. AKB, AKB, ako Bicol. Dyan man sa Catanduanes. Sa turismo, asin And Masbate area. scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga nagiging Sigaman ki mga programa dyan. An ako Bicol. na pamilya pa. Senior citizen, Kamusta kita digdi sa Legazpi? Happy Ibalong Pamangiraray. pa, tabang ni O iyan. at yan pong hapon, iyo ang street presentation. Ang boses ka Karoon ni sa mga highlights kanibalong festival. napatunayan na ang Bida dyan ang mga barangay. ako Bicol hanggat yaon magpakita. Hilingon tata ini ang Sin magtarabangan. performance kaniba-ibang mga barangay. One, mayaman Pig baranga-banga yan, pig clustered so 70 mga barangay kan Legazpi. ako Bicol, may Kaya nakabilog ni nagkampirang contingents AKB, ako na talagang tabang na poong baga pinagpuyatan, ano? Aros burubanggi ang sendang practice na matita ang dyan sa mga barangay. hanggang ngunyan Kaya dyan hapon, tabi, dyan na hapon may hiling tanaso tundag kana sendang burubangging sakripisyo dyan, ha? Sa pag-practice para sana makapartisipar dyan sa Ibalong Street Presentation. May mga darakulang premyo yan. Natagama ang Executive Committee. Siyempre, kasubanggiman, congratulations sa mga mutya. Ha? So mga winners sa mutya. Ay, nito sa listahan. Paki-plus mo na tawag Ray. Jerome, tao ning text ni Karen. Saradayo, tunday ko na hiling maray. So darling of the press da. So, nini,
Candidate number 4, si Iya Lester Bober, Candaraga Albay. Yun pala so darling of the press. Na napili po dyan sa Mutya. Anang ganang Mutya, taga Naga City. Naga City so nangganang Mutya. Ano ito so mga pangaran. Pig text ako ni Karen Mutya Kanibalong 2026 si Krisya Ann Tural Naga City. Congratulations. Iyo po ang naging Mutya Kanibalong 2026 si Miss Krisya Ann Tural Naga City. Naging Mutya Kanibalong Tourism. Iyo po si Jimena Nicole Ann Gloriane. Ada may si Nicole ano ini Mutya ng Ibalong Tourism? Jimena Nicole Cordial, Camarines Sur. Nag first runner-up si Precious Jusiel Mortel Masbate. And ang second runner-up si ang pag-pronounce kay ni Marie Alain B. Custodio. Second runner-up taga Bunbun, Camarines Sur. Ang third runner-up si Iya Lesti. Nagdalagan ini. Yun agad ini. Iya Lesti. Sa kwan. O ito pala. May sarap pang text si Karen. Dahil ng kasugpon ito. Lahat. Dahil na. Kulang. So, ano ini? Precious Jose Masbate, best and ayan o, na. Best and evening gown, Krisya Ann Toral, Naga City. Best and evening gown designer, Krisya Ann Toral, Naga City, Giraray. Dakulon so inakot ka Naga, di. I-plus mo pa sa iba, tabi. Giraw. Iyon man, sanay na eh. Ayun, ayan. Sa bago, nabanggit naman na yan ni VP Henry. So mga day pa po nakakaaram. Napirot gayon si Kong Pido. Napirot gayon si Kong Pido. Bata, nag-text si Kong Pido sa kuya na reparo ko. Alaunang maaga. Ayun na yun eh. Ayun na yun eh. Kompleto na yun eh. Sige. Tapos, yun na nabasa ko na yan. Nicole, ito si Nicole Cordial. Okay, Mutya nga ni Balon Tourism. First runner-up, Precious Giselle Mortel Masbate. Second runner-up, Marie Alain Custodio, Bonbon Camsur. Third runner-up, Iya Lister Buber, Daraga. Ayan. Darling of the Press, si Iya Giraray, Lister Buber. Miss, ano po gani? Photogenic. Nicole Nicole Joycian Piña Serrada, Buhi Camsur. Best and Production Number, Lisa May General, Pili Camsur. Best and Swimsuit, Precious Giselle Mortel Masbate. Best and Festival Costume, Nicole Joycian Piña Serrada, Buhi Camsur. Best Festival Designer, Christine Margaret Odoño, Daet Cam Norte. Best and Evening Gown, Krisya Ann Tural, Naga City. Best and Evening Gown Designer, Krisya Ann Tural, Naga City. Kaya hinakot ka Naga, di? Hinakot ka Naga sa Kakamsur. Digdi Salbay, taga Daraga sana nakalaw ka, di? Matindi. Talaga so, mga mutya, kasusaro papig presentar baga iyan na mga kandidata dyan sa Oriental Hotel na imbitaran man ako paring Joey Sarsia.
Ika pa rin Joey Sarsia. Garo dahil kayo invite naman sa media presentation kayo ni Adi. Dahil mo man na kaya mailing maray. Sayang kan pag-imbitar sa imo paring Joey. Kaya dahil ka ganyan inimbitaran. Dahil mo man mahiling maray. Sayang lamang kan pag-imbitar sa imo. Big presentar na ini duman sa Oriental Hotel. Saro ako sa naimbitaran. June. Mga magayonon talaga. Adi, nagdirig di ba sa DCGB? Ha? Sinibot si BP Enrica samo-samo kan ka-interview. 20 mga kandidata. Ani ka 21 si City Councilor Sunshine Imperial. Taan beauty ni Councilor Sunshine parin Joey Sarsia. Kung mahiling mong maray, daog pa nga ni si ibang kandidata. Daog pa nga ni City Councilor Sunshine Imperial sa gayon, si ibang kandidata. Yan na si Kong. Nagimata na gayon si Kong. Good morning, tabi, Congressman. Pasensya na sa istorbo, garo namata ka pa sana. Ayo, kasi Namatangaan ka mo. Ano eh? Dahil ako nakaduman. No. Pakatapos kang misibalong, nagkaigwa pa ki after party as in sinabayan tapos sa mga opisyalis kang syudad, pati sa organizers just to take them, and at the same time sa mga kandidatang nagdarana. Talagang malisyahon tabi kong sa boses mo pa sana. Malisyahon na pirot ka pa. Pero maugmahon na de. Maugmahon sa rong accomplishment sa Ibalong Festival tabi. Congratulations sa Executive Committee. Lalo kay City Councilor Sunshine Imperial na iyo man ang in charge diyan sa Mutya tabi kong. Well, it's a very beautiful production na kung saan subainting kandidata talagang pinahiling ni Davao sa sendang gayon. Pati na sa sendang talino or substansa. Mahiling mo live man sa DCGB ba ko? Opo, live. Opo. Mahiling mo talagang pausa na magagayo, nalagad ko magsirimbag. Ang kalidad, tabi, pang Miss Universe na. Totoo. Totoo talaga. So, yan ang mga Bicolana. Gayon. Kang mga Bicolana. Pausa na magayon. Oragong pa. Matali pa. Opo, yan ang importansya tabi kung kan saro sa mga advokasya kan ako Bicol and edukasyon. That is why na diretso po sa tuyang programa sa ako Bicol, and kung di ako nasala kan sarong aldaw, iko naman nga ni kamong inaguraran na school buildings digdi sa Rawis area para po sa padago sa pag-aadal kan mga estudyante ta para sa may mga potensyal siring kaning mga aktibidad kan Mutya tabi kong. Well, tama ka sa sektor ng edukasyon dyan sa Rawis Integrated School. Another 2-story, 8 classrooms para sa tuyang mga mag-aaral. Tanganing madagdagan as in masulbanta itong pag nag-aapod tabial na ano nga nito? Yung sa integrated school diyan sa Rawis. Kasi may integrated school na dyan, may high school na, may elementary pa. Siyempre dapat na ko ng classrooms. And then pagburbalo yung kang mga estudyante dahil sa kakulangan kang classrooms, so iba minalaog atab. So iba minalaog matanga naman o minauli matanga na because of the shortage of classrooms. And this is one of the solution to solve the shortage of classrooms is to construct more classrooms sa tuyang mga elementary as in pati sa high school ta. Opo.
Aram mo kung saro ini sa dakula man na naging accomplishment kan DepEd, siyempre yaon ang tabang kan LGU, especially sa Legazpi, and yaon po ang suportan nito sa Bicol, nakakakuha kita ng budget from national government. Nakula ko na bagay ini mga integrated school digdi sa Legazpi. Kang panahon baga, kulang kinakaka-eskwela, kaya ito naka-eskwela kita, nagkapera sana kita. Pero ngayon dahil kani mga integrated school dyan sa mga rayong barangay, dakula na tabang tabi ini kong. Well, tama ka, Al. Sabi nga ni, dapat ang edukasyon should be readily access or dapat itao ang access sa mga kabarangay ta. And ini ang pinag-ibot na digdi sa Legazpi. When I was the mayor, naaprubahan ta, nagkapirang integrated school. Integrated school, Al, to so dating elementary school, tapos kinonvert na nagkaiguan ng high school, ano? Yes, oo. So, bringing closer and giving access sa tuwing mga kabarangay. Instead na mamamasahe pa, yaon na mismo sa sindang barangay. Kumbaga, yan ang pinag-aapod na access. Harani, as hindi kay po na magastos ang mga magurang, lalong-lalo na sa pangural daw na sa sindang pamasahe. Kasi dakula ang gastos sa oral daw pampamasahe, dakulang kagabatan niyan sa mga magurang. So, yan ang ginibot dyan sa Rawis Integrated School, Tabi, Al. So, narunduman ko na sa word, Al, shifting of classes, Yes. ano? Good thing sa Maslog, day pang shifting of classes, ano? Garo dai pa man, dai patabi kong magayon ta at least na-akomodar pa ng mga estudyante. Pero dakulo naman sa Maslog High School. I think mga 5,000 naman ang naka-graduate dyan, tabi, ng mga estudyante. Kadakol na, tabi, natabangan. Well, tama ka, pero Rawis, being an urban barangay, and the second largest barangay when it comes to population, talagang iguana dyan na shifting of classes, and we're trying to solve the shortage of classrooms and timing na sukalong classrooms, tabi, na turnover na and inaugurate na, tabi, kang nakaaging Webes. Opo. So, siyempre, dako nakagraduate ka ng mga integrated school na ni. Ang problema tapatabi kong ining community college na dahil pa masyado na papakinabangan pero nasa proseso na po dahil pinuunan mo ini kani ka ito naging mayor and ganyan pigkapadagos po ini kan presenting administrasyon. Ano pong mga update na kani sa pigkaplanong ini kan city government sa community college, tabi kong? Well, padagos ang pag-comply kang sa tuwing requirements. Pag-apod sa physical requirements, mga classrooms, tugdok na, iwan na kita dyan sa Taysan. As in, nagko-comply na sana kita ng mga requisitos na pinagpapagibo sa tuya kang Commission on Higher Education. And rest assured na ang presenting administrasyon, si Mayor Hisham Ismail, padagos, pinagigibo. As in, inuutob ang, kumbaga, haluitan ng pangarap di sa syudad kan Legazpi. Itong community college. We all know that Legazpi is the center of education. We have so many colleges, universities here in Legazpi. Maapot na ta kay Puan Paki Community College. Siyempre po, dahil sa mga taga-sur na parte kan sa tuyang syudad, taon-taman ko din. Sabi nga ni, every Filipino must have a right to have an access to quality education. Sa mga taga-sur na parte kan sa tuyang syudad, kung papababaon mo pa, sabi tangani, kung ang access will cost you so much money itong sa pamasahe sa na magugulpi ka na, iba ko yan access. And that's why we are bringing closer the college education dyan sa South Tabial. So yan ang sa tuyong pangaturugan dyan. Ano? But speaking of community college, Opo, duman sa Kamalig, sa Lunes, Opo. dyan sa Salugan Tabial. Salugan. Sa rupang pinag-inisyar kang ako Bicol Party List itong mahanapan kipondo ang building kang community college nila, and through local government support fund nahanapan ki funds na initiata
And then ma-inaugurar naman kita sa Lunes Tabial. And then I think that's the first day of their classes also for their Kamalig Community College. And congratulations to sa Banwang Kamalig, headed by Mayor Caloy Baldo, and the Bicol Party List are so proud na katabang kami nindo na maisa katuparan sa pangarap man kang munisipyo kang Kamalig. Lalong-lalo na ining pagpakonstruwe kan sa indong community college building na hali sa local government support fund. Opo, okay. Noted, tabi, Kong. Salamat na maray unless na may mensahe kita, tabi, sa mga Ligaspeño lalo na sa closing program kan Ibalong, tabi, and at yan sa estate presentation. Aram mo, day patapos ang Ibalong. We still have 2 days. Oh. And sa pinaka-highlight kang Ibalong is really the street presentation. So yaon dyan, yaon ang Epic of Ibalong, mahihiling ka. And there are so many contingent na kung saan kasabay din sa street presentation. Initabay hilingon ta. Magantabay kita at siya na hapon, pasisiring iyan duman sa boulevard. As in, I can call this the street presentation, not only of Ibalong, but of the entire Bicol region, ano? So at sa hapon magirilingan kita. Siguro alas 3 yan mapoon. And may mga personalities mo na imbitado kita, artista hali sa Metro Manila. But the most important thing is the clustering of barangays here sa Legazpi. Talagang pinagpagalin yun kang 70 barangay, kang syudad kang Legazpi, and sa mga kapagalan, kang mga contingent, and lalong-lalo naman sa mga opisyalis kang barangay na nagkuruntribo para matustusan ang practice kini, ang gastos kini. I think this will be a result of a hard work kan lambang contingent and cluster kang 70 barangays, and that will be a very beautiful street presentation of Ibalong, tabi. So see you there, Opo. 3 o'clock, and then tomorrow, Sunday, is the closing. John, naputol. Hello? Yes, naputol. Inabot kita kan time limit, redial mo, tabi. John, importanteng makuata so parteng message man ni Congressman Garbin, tabi, di sa Ibalong. Nasa finishing na kita kan interview. Final message, tabi. Kung nag-text si Ate Balin Imperial, former barangay kagawad kan Humapon. Good morning na, tabi, sa imo, Kong. Ayo, tama. Maigwayan na private message ako. Ayo. Kasi na tod asikasuhon ta na. Makapitan naman si Kwan? Makapitan naman si Ate Balin? Secret. Yeah, sige, tabi. Anong malawas pala ng leksyon? Well, there's a pending measure sa House of Representatives could result into the extension of term. Kasi so proposal is to fix the term from 3 to 5 years. Ano? So halata doon ta na sana. But as of now, and as we speak, syempre dagos yan tal may batas. Alagad may panukala man na batas na kumbaga i-extend ang term because they want to fix the term of the barangay officials from 3 to 5 years. Pero ilingon ta na lang, halaton ta na lang. Alagad, a chance street presentation sa aga, concert kang December Avenue, and I belong to the zoo, and local bands na maabot sa 10 al. Kaya sa Domingo, alas 3 pa sa nakihapon, may nagtutugtog na dyan sa Quezon Avenue. Grabe, 10 banda, matindi. Ayan. 10 banda plus 2 bands from Manila. So talagang fiesta dyan, Tabi Ali. Talagang festive dyan sa may Quezon Avenue, sa may Rotonda, Tabihan. So see you all. Happy Balong Festival. And salamat, Bicolandia. Reynaldo. Thank you. Thank you so much, Tabi, Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Sa tuya pong paghugot ng mga informasyon digdi sa programa Oragon Bicol Program. Kita ika, ako Bicol,
Digdi po sa DCGB Legazpi Albay. And of course, dyan sa mga kababayan ta nakamonitor sa Sorsogon, Kaya haloy na dyan sa Cam Norte, Cam Sur, AKB dyan sa Masbate, and sa Catanduanes. Siyempre, outside Bicol, Muasin pag-asenso mga nakamonitor po dyan sa Facebook. Huwag trabaho Kadakol na mga naginibo Lalo sa mga paraon Sige lang po. na pamilya pa Sige lang kitang mga Bicolano. Hobinesan ka Sabi nga ni Kayan, importanteng maray ang edukasyon. Diyan baga, pigpapara banatan ngunyan John, si Malacanang spokesperson Nana Claire Castro. Hindi si Nana Claire Castro. Pamuso man ade. Suminikat man ini si Manay Claire Castro dahil sa mga tirada niya man. Binanatan baga so may relasyon duman sa nangyari sa Tacloban, nangyari sa Zamboanga. So estudyanteng nagparapambadil. May latest na naman dyan sa Thailand, ano? Thailand, may mga binaradil man na estudyante. Kikapwa estudyante. Matindi, ano? Maski sa insa, kinaban na di. Iba na ang panahon talagang ngunyan at ibalin. Ikaparabaranatan ini si Nana Claire Castro. Tuminarambaga ini na so iba dang teacher dahil man tato magturo. Pero so tinaram ni Nana Claire Castro, so iba man sana na teacher. So iba man sanang teacher. Dahil data tao magturo. Tutuan baga John. Minsan may ibang teacher na dahil man tato magturo. Mas matali pa sa estudyante. Kung minsan, sa kuan nga ni, so speech. At ang kaya, serta, ano ini, binagsak mo ako sa speech. Paano sa teacher, iyo man. So, aliko. Ano ba rin piyo? Aliko. At ang sir, binagsak mo ko sa spats. Daragiton kay Nana Claire na Castro. Yun. Taso iba dang teacher, dahil tataw magturo. Ngunyan, pinadakula man kan mga, siyempre so kontra administrasyon. Lalo sa mga DDS, sa mga Makaduterte. Pinadakula man sa isyo. Propaganda na ninda na gabos na teacher na itatao magturo. Duwa na nagkariribok John. Sabi ni Nana Claire na Castro, so iba man sa ng teacher na itatao magturo. Kundi sa interpretasyon kan iba, gabos ng teacher na itatao magturo. Pinadakula kan mga kontra kay Nana Claire. Kaya sigan iriwal. Sige ba kan iriwal dyan sa Facebook, adi? Kung atom-atoman mo sana ang pagpapara-react dyan sa cellphone, sa Facebook, makakakuha ka talaga kikaiwal. Iba-iba ang interpretasyon. Para nagtaram ka ito si Nana Claire na sa ibang teacher dito magturo, pinadakula naman kan iba. Nagre-react na sa mga teacher na iba. Ika ngaya, Claire Castro, kaya ka nga naging siringkaan, taburod man nga sa teacher mo. Nagkadaraway na sa teacher, ade, ni Nana Claire. Ang bira ni si Nana Claire.
Mga nasaro ka ni mga kandidato ni senador. Malo ata, mga nasaro pa rin Joey, si Nana Claire na Castro, tabi ko para pasirikat, mga kandidato na ining senadora. Si Robin Padilla nga ni, naging senador. Takon minsan, ang mga siring ganing kaburoda na istorya, bunjing, kaburoda na istorya, minsan, iyo ang nakakapasikat sa sarong tao. Ilingan nindo si Robin, na Padilla. Bigla tararaman na si Robin da, burod. Pero nga, naging top notcher na senador. Kung sabi yun, burod man kitang nagburoto. Kaya kung minsan, ang kaburodan, iyo ang nagpapasikat sa sarong tao. O hilingan nindo si Lito Lapid. Si Lito Lapid baga, iako niya, na maluya ang inadalan niya. Pero bibili ba load ng mga tao? Pero minanggagana si Lito Lapid, iako niya ang kaburodan niya. Walang man nga inadalan ko. Dahil ko man agad si Lito Lapid, pagkatapos magsesyon dyan sa Senado, yaon siya naman sa farm niya. Nag-aarado. Pero so, makinarya naman na. So, makina naman na moderno. Klase baga kay traktora na pudkaan. Iyon, gibo ni Lito Lapid. Pag-alin niya sa Senado, yaon siya sa umahan niya. Nagbabalik siya sa natural niyang trabaho. Kan mga panahon na siya bago pa senador. Bibili ban lugod si Lito Lapid. Okay, si Nana Claire, ikaw para aratakin nindo. Ngano saray ka ni, makandidato ini. Ilingan nindo. Ang pag-aadal minsan, bako man sana yan depende sa teacher. Kung minsan, ang pag-adal depende sa estudyante. Kumbinsido ka, Kongli? Naan pag-adal, bako depende sa teacher. Minsan, depende sa estudyante. Saka depende sa tinapay na daramo mo niyan. Matindi si Kongli. Dakulo naman, atibalin ang daradarang, garden niya, tinapay. Matindi talaga si Ate Sally. Talagang pipataba kita sa tinapay. Ate Sally, ang pag-adal, minsan bako man depende sa teacher, depende sa estudyante. Takon, sala na bigtuturo kan teacher mo, nga aadaptaron mo yan. Pag maluya, sala, turo kan teacher mo, babayaan mo, ignore mo yan. Dahil ka man kimagkukuakaan. Adalan mo sa nasumaray. Araw kang panahon ni Duterte, sige an Muruda. Teacher man bagaan presidente. Mala, rabi na baga na influensya kan kamu Muruda. Sa harong, minsan an magurang para muda. Pero depende minsan sa aki. Kung para muda ang gurang mo, kung may isip ka ng aki, mo arogon. Kaya lang, pag saradit pa kaya, kumbaga notakan, pero kumbaga blanco pa. Kung ano na mamati, iyon ang piglalaog sa utak ninda. Pero, ako, nagkutubod mangyari, Ate Sally, na minsan, ang pag-adal kan aki, bago man depende sa nagtuturo. Depende sa nag-aadal, kung arin ang sa imong adaptaron na maray na inadalan. Ate Sally, kayo naman ang bado mo ngayon. Pero,
bago naman ang attire mo niya, Ate Sally. Nata. Pero anong apodkaan? So nagluwas-luwas naman sa imong Off kaputian. shoulder. Off shoulder na apodkaan. Apo, off shoulder. Hindi no. Anyway, good morning po sa gabos na mga nag-aantabay sa DZGB as in sa indang Facebook Live sa DZGB News Online. Tama? Opo, Ano? oo. Ayan. Salamat sa tinapay. Opo, sa hindi yan, Tinapay. pang snack nyo. Pasalamat din tayo sa Gardenia Bakers Philippines dahil permi po sindang nagtatao para sa feeding program kang Ako Bicol sa BRHMC. May schedule po kita this Monday kasi Tito Al. Pigatawan po kaya sa senior senior citizen, sa mga badus po duma na gano. Kasi every atab sinday, alas 5, tapos kaya nagkukuha na po kaming tinapay pag Saturday para by Monday po, Tito Al, day na kami yung, alam mo ito, naghahabol pa ng oras. So kasi atab sinda 5 o'clock in the morning, tapos mga 7, patapos na sindakaan. Naglilipat kaya sinda sa may Embarcadero kasi yung mga senior citizen man po, na nagpipila sa mabakal pong NFA rice. So, yung iba man din duman, pigatawan din po ng lugaw, may itlog na po ito, tapos syempre may tinapay man para sa mga senior. Talagang arog na kaini ang tinatao. The best talaga. Hindi dahil naman inipiga palamanan ta pag uli ninda sinala lang magpalaman. So yan talaga. Kaya minsan natatawa ako pag nag-iistorya si Rio Baby. Minsan una kang iba tinapay pa siya. Minsan nagkakasarabunutan na siya. Nag-aaragawan na so ibang senior citizen para makakuha ki tinapay. Kaya minsan pati ngaya ako nagkakasarabunutan na ngaya ako dahil sa tinapay. Pero naog masinda. Kaya sabi sa kuya ni Rio Baby na nina ngaya sana ngaya may tinapay ngaya kita permi. Kaya sabi ko sige ta maski atabulon kaya Tito Al talaga kami nag-pick up ng tinapay sa sa loading station ninda. So ayan. Si Ate Balen Imperial, former senior naman ini si Ate Balen. Nagapila din po ba siya sa Embarcadero? Dahil man naghihilang naman si Ate Balen para luwas ini sa harong. Unless na may mga importanteng meeting sa simbahan. Tawag na kayo tinapay. Sarap. Sige po. Bala ka na po kainin. Pero baka mo dyan. Kaya dahil ka man Ate Balen madadarata, may coverage pa kami. Paano daw ini? Baysa na? Bala na. Dahil pa man mararaot sundo sa sarong simana. Ay, hindi man po. Hindi man. Baysa na, atod ko na lang yata. Consume lang din agad po, Tito Al. Kasi aram mo, ini mga pull out po bagay ini sa mga tindahan. Ini po, pigdo-donate ini ka mga ahente. Ganun ang ang sistema. So, instead baga, Tito Al, na ibalik ninda kasi everyday po ang loading ninda. So, instead na ibalik po yan sa planta, piga-donate po ninda yan. So, igwaya na may ang tawag dyan, may extension pa man, pero mas maganda po na kinakain tulos. Pero magaganda po ini kasi naka-aircon po ini. Kaya makikita mo po ba talaga ang quality. Magayon nun pa siya kasi galing po ini sa mga like LCC, Gaisano, SM. Pero pag sa ibang tindahan, they nagdo-donate. Ang ahente na mismo nagsasabi na not good yan ma'am i-donate. Kaya ang dinodonate talaga nila so mga magagaya. Pero kung minsan talaga Tito Al, wala talaga sindang donation kasi pag mabenta po talaga. Kaya pasalamat lang kami ta. Ngunyan kasi baka pag naglaog na ang ber, madidipi sila na kitang makakuha ang tinapay kasi masyado na siyang ang saleable talaga. Mas nga medyo may pagkamahalan. Ang tatawag, medyo pricey kaya siya Pero mahal-mahal siya pero makikita mo talaga very appealing naman talaga siya. Tapos talagang masiram talaga Tito Al kasi malambot baga. Maano mo ang difference sa ibang tinapay. Tibayong kami na promo ade. Syempre. Kinakaibuhan kasi nakasala alam mo ba Tito Al na Any kasing tinapay ni dakulon kayo yung napapaugma. Pwede ka pala maging promo girl. Opo. Dakulon kaya kayo yung napapaugma. Bako lang, syempre, alam mo yun, mailing mo lang ito mga, ang mga lola-lolo na nakakatanggap ka ini. Bako lang nga, mga lolo-lola. Basta kung sino lang
magnatawan mo. Pero alam mo yung sobrang ano ninda, mailing mo talaga ang genuine smile na grabing pasalamat ninda na kahit puro paano na nakakatabang ka po baga sa mga kababayan mo na kahit pa paano, so iba dahil makabakal ka ini, pero dahil sa ginigibo kang Ako Bicol Party List na mga feeding program, mga medical mission, pag nagtatao po kaming mga wheelchairs, tapos kapag nagkakaigwa po kaming mga hand washing program sa mga aki, pigsasabayan mi na pong feeding ng mga tinapay. So dakulaong bagay po talaga ini, talagang sobra po talaga ang pasasalamat ka mga kababayan ta. Alam mo mga ni itong mga coordinator kang Ako Bicol, makatanggap lang po sindang tinapay pati itong mga nagvo-volunteer sa Ako Bicol Party List. Tinapay lang po pero sobrang pasalamat na kahit papaano baga na hindi lang nakaka-experience na nakakatabang sila sa kapwa nila, pero alam mo yon yung kahit pa paano, may madadara sinda sa pamilya ninda, may mailalag sinda sa lamesa ninda na mabubusog siguradong, hindi lang busog, kundi sustansya ng katawan. Kasi pag maganda ang pangangatawan mo, Tito Al, magayon ang pag-iisip mo. So, dyan lalabas ang magayon na pag-uugali. Di ba? Gabos na. Alawin ko na ang promosyon mo. Grabe, alawin ko na talaga. Alipot sana. O sige. Sa Gardenia, ang sarap. May tinapay ka na, naka-smile ka pa. Yan. Oh, kasi may ano pa sinda ha, Tito Al. Alipot sana. Bako lang yan kasi igwa sindang ano. May talent fee mo na kaya? Sa mo lang ano yung tinapay. Alam mo ba, Tito Al? Sa Gardenia, sa sarap. Sa sarap. May tinapay ka na. Nakasmile ka pa. Nakasmile ka pa. Dahil ang Gardenia, igwa sindang coffee smile. Yung talent fee ko na. Ali kay Mayor. O yan. O Tito Al, sa imo yan. Ali kay Mayor Siyam. Ayo. Ang talent fee ko kani. Daw mo ha. Sa Gardenia, sa sarap. Ang may tinapay ka na, naka-smile ka pa. Ayan, nakasmile ka pa. Dahil kay Mayor, Mayor Hisham Ismail, always smile. Ayan. Alam mo, Tito Al, pala, may coffee smile ang Gardenia. Plus, meron pa silang itong Happy Mimi goreng na fried noodle. Kaya pag mabakal po kamo, Tito Al, ning tinapay, sabayan nyo na po ng noodles ng Gardenia. Plus, sa indang coffee smile. Ayan. Anyway, Tito Al, nakauron mo na po kaso bago si, Yes. si Kong Pido. Anyway, may mga... Pinukaw ko. Iyo, tadakulon kaya si... Nag-aga ito kay Ale sa Mutya. So Mutya ng iba. Nakijaman pa sa mga local officials kan Ligaspe. Kaya pagal-pagal. Pero kahit, di ba? Subusin niya bagong mata. Ayan. Yan, aram mo si Kong Pido, yan ang karahayan sa iya. Apo. Daing arte yan. Syempre. Basta kaya ka na schedule niya, fight siya na. Opo, fight sana talaga. Dakulon nga ni kaming schedule niya ng mga inauguration ng mga classrooms dito. Oo, diba? alida ka mo sa Rawis. Opo, sa Rawis Integrated School. Lones, sa Kamalig. Sa Kamalig naman, opo. Thank you pala kay Principal Romel Bachiller kang Rawis Integrated kasi alam mo to Tito Also, venue nila magayunon. Sabi ni Sir, kang principal, parang tradisyon na daw ito kang mga teacher duman. Kaya maski dahil niya pag sabihon na arog kay ni ang preparasyon. Pero mahiling mo talaga Tito. Una mo may kasalan. Ayos may talagang may catering, may bastante sa pagkaon Tito Al. Magayon nun sa venue, sa preparasyon talagang na na-amaze kami talagang magayunon tapos very talaga solemn. Magayunon, na-appreciate mi talagang maray. Gari ka, bigla challenge mo man sa lugan kan Kamalig na arog mga katanggi mo. Sure talaga yan. Oy, sabi dito ni Yovi Asayto Tito Al, pero Sir Al, daiman pareho si Castro kay Robin. Tas si Castro, abogada, si Robin, ex-convict, kaya arayuon an inadalan kumpara kay Robin, tabi Sir Al. Example ko lang. So mga tao minsan na burod, minasikat. Sabi man ni Tanggol Abrera Chan, sabi niya good morning, sabi naman ni Divina Osera, ay ako yung binigay mo sa akin noon. Sabi ko kay Sir Joshua, sa kanya na lang yung noodles. Sabi ni, good morning po sa inyo. Sabi ni Arthur Ramirez Gomez, good morning Pading Al. Si Sir Art. Apo, si Sir Art. Kumpare ko yan.
Ayan. So, yung mga, ano dito, mga basher, hayaan na lang natin. Magdusa kayo. Mga basher kaya, magdusa kayo. Anyway, Tito Al, halik po ako sa Camarines, sir, kasi nagkaigwa na po kaming orientation and seminar po sa Pajak Asenso. Kamsor naman, kamsor. Apo, halik kami sa Milaor kang 18, tapos 19 po, halik naman kami, Tito Al, sa Gainsa. Nagkaigwa kami ng orientation duman sa Kamsur, pigahalat mi na lang po so sa Naga City kasi day pa sinda tapos ka beneficiaries bago kami magkaigwa po ni nga orientation duman sa Naga. Tapos abangan na lang po ang para sa Ligaw kasi makikiko-ordinate muna po kami sa LGU bago po kami mag-finalize ng schedule for the orientation. Tapos baka this September, ceremonial turnover na po kami. So tupad, orientation tapos na? Tupad, Di ba kasi endo? ay, opo. Last, pag-abot po ni Secretary. Dole, Secretary. Opo. Bali, Di ba bagad sa pagkomentaryo ni Nana Claire Castro? bakit? Ani ba dang nagtutupad? 5 daon, 5 man natarabang. Ay, sige. Hanep yan. Wala lang ni si Nana Claire Castro. Wala lang Nari Paro. 5 daon, 5 man natarabang. grabing pagtarabangan. Ano po? Ma-picture sa naayos na, makubran. Kurubrahan. Ay, Ayan. So, Claire, so sa tupad program orientation kang August 17 sa Embarcadero po na pig-attenderan ni Secretary Francis Tolentino kang Dole. Tas ni Kong Pido, ni Mayor Hisham Ismail, ni Attorney Nepomuceno Eliano the second, siya po ang Dole RO5 Regional Director, tapos si Ching Bananea ang Assistant Regional Director. 10 days po yan na duration ng employment, tapos ang Dole nasa 14,055,525 ang budget niya, tapos yung equity from LGU or BLGU's beneficiary nasa 4,685,175, kaya ang total project cost po kang tupad is 18,740,700. Tas ang makukuha po kang mga tupad nasa 10 days kasi tag 455 po siya per day. Bale, igwa din po siyang shirt and hat. So, sa indang PPE or personal protective equipment. Tapos, igwa din po silang GSIS, Group Personal Accident Insurance na nag-amounting to 50 pesos and yung nila, PPE nila, 350. Total of 4,950 per head po yan na Tito Al. So, 10 days po yan. Pero so sa Legazpi lang yan, 18 million? Apo. Legazpi lang yan? Legazpi po, 18,740. Basta LGU Legazpi po ini. Nasa 3,786 disadvantaged workers affected ng energy crisis. Ang ninda, activities ninda, Tito Al, canal or drainage declogging, minor repair and maintenance of school facilities, maintenance of community garden or HAPAG, dengue prevention and community sanitation, and maintenance of tourism sites. Tama-tama yan. Uso mo yan ang dinggi. Yes. Kaya dapat talaga mahal yan mga dinggi. Apo. So mga dinggibo, may gibo na sindangon yan. Apo. Ang areas kayo ni Tito Al is 35 barangays of Legazpi. Yan yung ng tupad kang August 17. Tapos yung kabaga duman sa sa job fair. Dole itong Grand Job Fair 2026. Dakulon man sa nakakinabang ka itong job fair. Dakulon. Pag-abot mi nga ni Tito Al, grabe alaba ko ng pila. Ba kami duman? Nag-cover din ba kita? Diyan mo talaga mahiling na dakulon ang daypang trabaho, adi? Opo. Talagang hanap trabaho, grabe. Grabe talaga. Siyempre kasi taon-taon may nag-graduate kaya kaipuhan talaga po ning trabaho na. Trabaho. Job opportunity ang kaipuhan na rin sa Bicol. Kaya
kun sa trabador gulpi. Kaya nga ni nagparlakop man sa dinggit ading gibo. Uy, happy birthday pa lang kay Kong Jill Bongalon. Uy, kasarin. Unyan. Munyan, happy birthday tabi kong Oto, nakalagdig-digit. Jill Bongalon. Yes. Ayan, maraming salamat sa inyong naging bahagi sa pagsusulong ng mga programa at serbisyong naglalapit ng tulong at oportunidad sa ating mga kababayang Bicolano. Naway maging masaya at makabuluhan ang inyong kaarawan kasama ang inyong pamilya at mga mahal sa buhay. Patuloy nawa kayong pagpalain ng mabuting kalusugan, tagumpay at mas marami pang pagkakataong makapaglingkod sa kapwa. Happy birthday, Attorney Jill. Diyos mabalas. Kumusta naman si Primo? Si Kong Jan. Jan, okay naman po. Jan. Very VCC. Kailang concentrated siya naman sa national Apo. Pero kakaigwa din kaming schedule na mauli po siya, Tito Al. Baka, medical mission po. Kasi ayos mi lang po schedule. Mauli po yun. Tapos baka isabay mi na nga ni itong ceremonial turnover ng pajak para dire-diretso man po active man pala mga medical mission ka na kabiko na, Opo, opo, Tito Al. Rin natin sali ang libreng operation tuli. Tapos na yan, Tito Al, kasi tapos na tong summer. Di ba pag magpapatuli, summer? Si Sayang ipapatuli po po, Tito Al. Ayaw patuli. Yun. May papasabay po ka mo? Schedule kita kan. Libreng operation tuli, Jerome. Pero every summer po bagayan, Tito Al, para medyo makakapag... Parang weeks ba nag-heal ang sugat? Mga 2 weeks? Kang ake? Sa doktor ta. Ako sa labaha. Mga Saro simana, doang simana. Ayo, mga 2 weeks siguro. Tamang-tama. Diyan kaya sa bulod, ati sali, dahil magkatuusuan mga sa doktor. Antibiotic na yan. Oo. Doktor dahil manoso, bayawas na ubos ba yan? Pero kaya ang yan, dahil naman pwede ka bagang... Ubos kita pak. Oo. Di naman pwede kasi ngunyan, Tito Alang sa labata. Talagang iba na rin talaga bagang ngunyan. Baka ma-infection. Nauso sa doktor. Panahon talaga. Diyan man sana malugom ka sa din sa doktor. Tas uso na din baga kasi Tito Alang laser, di ba? Laser. So painless. Ganyan. Kaya medyo din talaga. Kaya baga kasaro Ate Sally, may nag-iwal na mag-agom. Anong pinag-iwalan? Ma-suicide na daw sa lalaki. Problemado na. Sige, iwalin na. Tapos? Bayanta ka na ngayon, ma-suicide na ako. Nga nagkapatuloy. Ma-suicide ka pa. Bakong uminuli manggara sa lalaki. Malaya sa na, ma-suicide na John. Ay, tubod-tubod niya sa'yo. Daga nga nagkapatuloy, ma-suicide ka. Di palan kaya, Tito Al? Uy, pasalamatan ko lang po ang mga mayor kang dyan si Mayor Glenn Romeo Gontang ng Gainsa, Camarines Sur para po sa venue tapos sa food talagang busog-busog po talaga kami, Tito Al, kang orientation. Itong sa sa Gainsa from Barangay Kagbunga, Del Rosario, Dahilig, Malbong at loob sa Gainsa, Kamsur. 5 pong beneficiary. Tapos sa LGU conference room po kami para po duman sa orientation. So, thank you so much kaya Mayor Glenn. Dahil man anak ko Bicol, Ate Sally, dahil man ki libreng patato. Wala man po kami. Ay, nakuha mo gusto magpatato. Ito nga so mag-aguman, gusto man magpatato so lalaki. Ay, pag mga patato ako. Tapos? Pala naman ka nagom. So, ipatato mo nga yan, ipatuli mo. Sikong Lee, sige naman ulok niya sa... Oo, siging ulok ni Kong Lee sa imo. Ay,
Ay, Uy, nakikinig sa atin si Reginald King. Ikaw pa, si King. King Reginald. Ayan. Sa Rinaldo. Reynaldo. Paro Reginald man si Pading King. Rinaldo yan. Tapos thank you so much din kay Mayor Rovelyn de Dios, ang mayor po kang Milaor na ang nagrepresent sa kanya si Municipal Administrator Dennis Glenn Santa Rosa, ang mga beneficiaries po from Barangay Amparo, San Jose, Flor de Lis, San Antonio, and Cabugao, Milaor, Camsur. Kang ano yan, August 18 po, Tito Al. Ang tungkol po yan sa food safety and handling, operational guidelines, and micro-entrepreneurship mindset po. Yan, Tito Al, ang sa indang naging orientation and seminar kang nakaaging August 18 and 19. Siyempre, ang speaker si Sir Ken Comea and si Miss Rose Ann Orlain kang 6-in-1 Corporation. Yan na po, yan na kang August 18 and 19. So, yan po Param na kita, Sally. Ay, ano na? Ano na kita? Makanta ka? Ma-extorsong ako? Anong kanta mo? Maski ano sana dyan? At taga-bangkiruhan pa lang si Reginald Ano King. isa lang dyan ni Kuya, ni Jerome. Ayan, param na. shout out lang sa mga taga-Gardenia, si Sir Joey Santos, si Kagawad Onin Manzanillo, si Jerry Dain, Jeffrey, Jerry, Archaga, si Jonel Romano, and Jeffrey Rincopan, si Jude, and iba pa. Ayan, mga taga-Gardenia Bakeries Philippines. Hello po sa inyo, and happy birthday po sa mga magbe-birthday ganyan. So, Tito Al, sa pangalan kan sa to yung mga congressman, si Congressman Alfredo Pido Garbin and Congressman Jan Chan. Ini po si Sally Constante Luces. Paki-follow po ng page ng Ako Bicol Party List. Siyempre pa ni Firefly Winter Das Alitaptap. So, ini po sa Indonaining. Salamat sa Gardenia. Makanta po si Tito Al. Sa kuya man na page 1. Page 1. Sige. Param na kita. Thank you, Tabi. Al Mario. Ayan sa Ayan. So, kanta mo. Ayan sa kuyang page. Page 1. Ngayon, Jerome, nawara.